О, сыскаўся мой каток. Масенька гэты. Трое сутак не было, гуляў з кошачкамі. А мароз большы быў. Можа, прыбалеў во. Мой каточак троху ачуняў ужо, прыйшоў на сваё место, лёг, паеў ужо пабольше, а так по чуть-чуть еў. Во гульнуў дык гульнуў каток. Глазки я яму почти ўжо вылечыла. Возле носа быў шрам. Ужо вот тут вот загаіўся, над глазом вот тут быў вялікі шрам. Ну, 2 дні лежаў аблогам, это вообще. Цяпер ужо залез во на сваё место, у акно паглядаюць. Я дык вообще не понимаю. Коты устретятся — бьются. Петухи бьются. Что уже делють, я не понимаю. Вышел на улицу, прогулялся, кошечку увидел, радуйся жизни. И пришел домой. Не прыдзець побитый, разодранный. Что ты у гэтым баю ўжо отстаиваешь? Свою рэпутацыю ці што?